Liuhusi konferénsia ba imprensa kuarta semana ne'e, família husi proklamadór independénsia Francisco Xavier do Amaral husu estrutura tuan Partidu Asosiasaun Sosiál Demokrata Timorense, ASDT, atu labele utiliza partidu hanesan projetu hodi hetan benefísiu pesoál. Família boot, fundadór partidu ASDT, família doutór Francisco Xavier do Amaral, apela ba maluk sira ne'ebé nu'udar eis estrutura partidu ASDT ka estrutura anteriór, atu hapara utiliza partidu ASDT sai hanesan projetu ba interese pesoál ou individuál. No husu ba maluk sira atu mai hamutuk ho estrutura ne'ebé mai iha baze de legál, tuir estatutu no desizaun Tribunál Rekursu da RDTL ne'ebé maka hasai no fó ona ba estrutura atuál ne'ebé lidera husi prezidente partidu ASDT, señór Francisco da Silva. Prezidente partidu ASDT Francisco da Silva hateten, ASDT sei hetan konfiansa husi povu, nune'e kompete iha eleisaun tinan 2023. Kualkér de'it saida ami tenke prontu. Tanba ne'e mak husu ukun rasik an. La'ós ema seluk mak husu ukun rasik an. ASDT duni mak husu ukun rasik an. Hanesan ohin ami ko'alia, Prezidente Xavier do Amaral hateke ba povu hanesan iha koloniál nia okos, hanesan ohin família deklarasaun iha ne'e. Ita-boot sira rona di'ak. Husi Ermera, Ainaro, Suai, Manufahi, inan-aman sira estrada do Raci ne'e mak ke'e de'it, baku tan. Ho sentimentu ida-ne'e, prezidente moe, ohin nia mak husu, nia mak asina, ohin malae mutin sai husi Timor. Laiha tan doutór seluk iha ne'e. Ne'ebé hakarak ka lakohi, ASDT ne'e tenke avansa nafatin ba oin. Hakarak ka lakohi. Maibé ha'u hatete ba ita-boot sira, nasionalista. Ha'u ne'e mai lidera de'it, mas se mai tan siku ida hanesan ha'u ne'e sei lidera nafatin partidu istóriku ne'e. Ne'ebé ita-boot sira, nasionalista. Aleinde ne'e, estrutura partidu ASDT harii hikas bandeira riin foun iha rezidénsia antigu saudozu Francisco Xavier nian, no sai nu'udar sede nasionál partidu nian ba militante hotu. Quirino dos Santos, GMN.